Avec les vadrouilles traditionnelles, on a tendance à transporter la saleté plutôt que de la ramasser. Aussi, on utilise beaucoup trop de produits chimiques pour nettoyer nos planchers et on a de la difficulté à faire partir les taches tenaces sur nos surfaces dures, comme les taches de graisse ou encore les taches de crayon qui pourraient s'y retrouver. Ça nous prend donc la mop vapeur Twin Tank de Hoover avec laquelle vous allez retrouver tous les bienfaits de la vapeur pour rafraîchir et désinfecter vos planchers et vos moquettes. Et vous allez également avoir de la solution nettoyante grâce à son réservoir double. Je vous montre ça tout de suite. Double réservoir, c'est une technologie intéressante. Un réservoir dans lequel vous allez pouvoir y mettre de l'eau. Et de l'autre côté, vous avez un réservoir dans lequel vous allez mettre de la solution nettoyante qui a une odeur très agréable d'amande et de la solution 100% biodégradable. Alors, terminez les produits chimiques sur nos beaux planchers. Vous avez ici un bouton de contrôle sur le devant. Vous allez le positionner à l'endroit désiré, tout dépendant de la quantité de solution nettoyante que vous voulez utiliser. Plus vous utilisez de solutions nettoyantes, à ce moment-là, plus vous allez faire disparaître les taches tenaces. Donc, c'est l'item 400-957 et quand vous commandez, vous allez recevoir votre mop vapeur Twin Tank de Hoover. Vous allez recevoir également 3 tampons en microfibre, un tampon pour les surfaces dures, 2 tampons pour les surfaces multiples. Vous allez recevoir aussi un patin pour les tapis et un bassin de refroidissement. Vous allez avoir une bouteille de 8 onces de solution nettoyante. Et en prime, vous allez recevoir la bouteille de 32 onces de cette même solution nettoyante que, je vous rappelle, est 100% biodégradable. Alors, je vous montre comment ça fonctionne. C'est vraiment très simple. Vous avez un bouton ici, un interrupteur que vous appuyez dessus donc pour la faire démarrer. Et en 30 secondes, vous allez avoir de la vapeur qui va sortir de votre mop vapeur Twin Tank de Hoover. Avant de faire disparaître les taches les plus tenaces, j'ai ici un marqueur permanent que je vais utiliser pour barbouiller une céramique de la cuisine de Carole. Regardez bien ça. Alors, je fais une belle trace de marqueur permanent. On va laisser sécher ça et on va y revenir un petit peu plus tard. Comment je peux faire partir maintenant des traces de crayon de cire sur un beau plancher de bois franc? Tout simplement en positionnant mon contrôle avec un peu moins de solution nettoyante puisque c'est un plancher de bois franc et je vais utiliser la gâchette pour faire sortir la vapeur désirée. Donc, je n'ai pas besoin de beaucoup de vapeur, étant donné que c'est un plancher de bois. Et vous allez voir le crayon de cire qui, en 2 temps, 3 mouvements, disparaît. Donc, c'est une façon facile, non seulement de désinfecter, mais aussi de faire disparaître les taches les plus tenaces. Regardez ça. Tout parti! J'ai des taches dans la cuisine maintenant. À ce moment-là, je vais mettre un petit peu plus de solution nettoyante. Donc, je positionne mon bouton contrôle au maximum pour faire partir des taches de café, de confiture, de chocolat. Et en passant, hein, c'est une solution nettoyante sans rinçage. Alors, regardez ça. Commence à travailler encore très bien. Solution nettoyante 100% biodégradable, sans rinçage, pour désinfecter donc les bactéries qui s'en vont à 99,9% avec la mop vapeur Twin Tank de Hoover. Vous allez pouvoir l'utiliser aussi dans les endroits stratégiques où les bactéries se multiplient, comme les salles de bain, autour des toilettes, autour du bain également. Vous allez voir, ça va devenir votre outil indispensable dans la maison pour rafraîchir, pour nettoyer avec la mop vapeur Twin Tank de Hoover. Hoover, hein, qui a fait ses preuves, ça fait plus de 100 ans que ça existe, alors c'est très, très efficace. Maintenant, pour nettoyer les microfibres, parce que là, on a travaillé quand même fort, on veut l'enlever facile. On a tout simplement qu'à l'enlever de notre mop vapeur. On dépose la mop vapeur dans son bassin de refroidissement. Et puis ça, bien, vous l'envoyez dans votre machine à laver. Voilà, le tour est joué. Ici, je vais mettre un autre tampon microfibre. Et là, vu qu'on a sali le plancher de Carole, on va l'inviter, la belle Carole, à venir essayer notre mop vapeur Twin Tank de Hoover pour faire disparaître. Carole, on a mis... Julie, t'exagères. On a mis du crayon permanent sur ta belle céramique. Ouais. Hein, on a confiance en notre produit. Oui. Alors, je vais te laisser le nettoyer. Carole, tu ris jaune, je trouve. Vas-y, je te laisse aller. Je te le souhaite, Julie. Alors, vas-y, regarde, déjà, ça commence à disparaître. Même le crayon permanent, c'est vraiment un outil formidable. Ouais, c'est vrai que ça marche. Tu vois, t'es moins inquiète, là? Bon. Et voilà, du crayon permanent sur une céramique. C'est bon, hein?
T'avais raison, Julie. C'est à moi maintenant. Je vais te la donner. Merci, Carole. Je vais te la donner dans quelques instants. Juste pour vous dire aussi que vous allez pouvoir désinfecter vos tapis, vos moquettes grâce au patin ici pour les tapis. Tout ce que vous avez à faire, c'est de positionner, encore une fois, votre mop vapeur Twin Tank de Hoover sur le patin. Vous allez régler le cadran à la position off pour enlever la solution nettoyante, pour avoir seulement de la vapeur. Et tiens, de la vapeur, regardez comment il en sort ici sur la mop Twin Tank de Hoover. C'est vraiment un outil parfait pour tout nettoyer dans la maison, tout désinfecter. Et en plus, c'est du Hoover, donc c'est un produit de qualité. Alors, vous passez sur vos tapis, vos moquettes, vos carpettes pour désinfecter, pour enlever les bactéries, encore une fois, à 99,9 %. C'est un produit de qualité, c'est du Hoover, c'est l'item 400-957. Quand vous commandez, vous allez recevoir votre mop Twin Tank de Hoover et aussi des tampons microfibres. Et vous pouvez en commander des tampons supplémentaires sur notre site Internet.